Depuis quelques jours, le foyer de Laure Manaudou est un peu moins rempli que d'habitude. L'un de ses trois enfants manque à l'appel. Il s'agit de son aîné, Manon, 12 ans, qui passe une partie de ses vacances d'hiver avec son papa. Séparés depuis 10 ans, l'ancienne des bassins de 36 ans et l'ancien nageur de 41 ans n'habitent pas la même région. Tandis que Laure Manaudou a fait des Landes et du bassin d'Arcachon son havre de paix avec son mari Jérémy Frérot, qu'elle a épousé dans cette région en mai 2018, Frédéric Bousquet vit aussi au sud, mais à l'est. Malgré cet éloignement géographique, les deux anciens sportifs gèrent très bien la garde partagée de leur fille. Actuellement en pleine vacances d'hiver, Manon profite pleinement de son papa, qui est à nouveau amoureux. En effet, il y a quelques mois, Frédéric Bousquet a officialisé le couple qu'il forme avec un magnifique mannequin. Cet amour avec Jessica, Manon en est aujourd'hui le témoin privilégié. Son papa avait partagé, sur Instagram, une photo de lui embrassant sa compagne prise par sa fille. Aujourd'hui, tout le monde est au ski comme l'a montré l'ancien nageur. Le sportif tatoué a publié une nouvelle photo dans sa story, sur laquelle on le découvre auprès de sa fille Manon, dont le visage est toujours protégé par un émoticône. Sur ce selfie pris sur le télésiège, avec un magnifique soleil en arrière-plan, apparaît également Jessica mais aussi sa fille. Une très jolie famille recomposée qui se trouve dans la station de Serre Chevalier et qui semble très bien s'entendre, voir le diaporama. Parfois, un regard suffit pour savoir. Quelques heures auparavant, Frédéric Bousquet avait adressé une magnifique déclaration d'amour à sa compagne. Alors que Jessica était en train de défiler, le papa de Manon était confortablement installé sur un canapé, prêt à admirer sa dulcinée, tout simplement magnifique dans une robe fendue et transparente. Les cheveux coiffés en chignon, le modèle n'avait Dieu que pour son homme. Parfois, un regard suffit pour savoir, a commenté Frédéric Bousquet en légende de la photo.